Kabere iga iga korwa mambia, chinsa chia korwa mambia nabo akamorigirie, goikera bono iga chinsa echi bamonyorire. Naye ngochia goteba buna ase abanto bakorwa are gocha iga iga ase ekero eke, bachie batiga ande ake gocha goakera chibicha iga iga, egekoirera abanto baito gosira ande ake. Na abanto baito iga iga b'eria eye iga iga, monto tanyia onya koba gakoirwa namache aya iga. Igo rende abanto baito ase mwabete abamura baito, bakorete ande ake abaise gocha bache goakera chibicha igaa, moire are motige amang'ana ayio yokoreta igaa. Aiga nyakwana, ekeiro eke iga nekeiro egekoro twakirire too. Omogeni tagocha aroche asoe ime arwoo. Engosaba abageni baria barache korora egucha gose ekeiro eke, batenene are, mbabasoeke ang'e. Amache iga abwate egento ekeng'wa chindengari. Buna ogoetanga namache, chindengari chigokunsa, na chigokunsa chiakoirire. So ekeiro eke iga giaitire abanto abange. Omwaka oria twarusia abanto ang'e batano, naende twachakire na omwaka oyo twarusirie omonto. Omwana onde akaitumba akairuta, abande bakorwa tomanyeti. So inche egento nateba abanto baminto nkeri ng'a ekeiro eke iga tiga abanto baria bagocha gokera abanyene mbaro. Banyene mbanye kogura ogochia bagende, abanto bagocha nabageni boka, naende bakorwa atambe buna oyo nkeumbu aruete riaria iga, bakagacha igaa. Eki nakio ndabasae abageni bagocha batenena amagena igoro aa barusia chibicha, lakini mbabase kogenda gochia goaka ontimbu. Ontimbu nebwate abanyene.